On imagine ces autos là-bas qui roulent à 200 à l'heure, avec leurs occupants tous dans la course. On les sent qui bavardent sans cesse, on les sent qui s'évertuent à rendre le monde encore plus creux. Ça piaille, au lieu de laisser parler le silence, ça se donne de la forme. Ces gens, ils sont comme mes poules, ils gloussent, ils n'ont rien au fond des yeux. Ils sont dans les choses jusqu'au cou, on jette du grain, ils accourent. Et pourtant, ce sont eux qui me traitent de sauvage. Ils n'ont pas compris que ça ne sert à rien d'être une vague qui avance, qui avale, mais qu'il faut écouter ces silences, rester en suspens au-dessus, à regarder le monde s'engloutir, ne pas le coller mais trouver le contretemps, être le sillage seulement. Ces gens qui s'éreintent pour oublier tentent de fuir leur malaise. Ils se donnent du mal au lieu d'écouter leur silence. Laissons-le parler. L'essence du ciel, l'essentiel, c'est l'amour. Et on ne sait pas en parler. L'amour, on l'a tellement sali, on l'a galvaudé, soit avec des films à l'eau de rose, soit on l'a déformé, on l'a sali avec la pornographie. L'amour, c'est pas ça. Qu'est-ce que l'amour? L'amour, justement, c'est le désir qui s'abandonne. On nous dit l'amour, oh, c'est rare le grand amour. Dans la vie, une fois, peut-être deux. Alors c'est effrayant. On se dit, ça ne va jamais m'arriver. Alors quand on rencontre quelqu'un, ça y est, c'est l'amour de ma vie, c'est l'homme de ma vie. Il faut se marier tout de suite, ça y est. Et puis ça foire au bout de 3 ans, et on se sent coupable, on a foiré. Ça a été l'échec, enfin tout le monde... Mais c'est pas ça l'amour. L'amour, c'est un souffle. C'est un souffle que l'on reçoit et qui peut tout à fait s'en aller. Et c'est pas grave. Il s'en va pour laisser la place à d'autres amours. Il est souverain. En fait, en réalité, l'amour ne s'en va jamais. Il prend toutes sortes de formes. C'est tout. Et c'est ça qu'il nous faut apprendre à accueillir. C'est toutes les formes de l'amour. C'est comment je vais arriver à accueillir toutes ces formes et pas à me focaliser ou à rentrer dans une sorte d'addiction qui fait que je vais être malheureux si ça m'échappe. Tu vois, cette bague-là, on s'est marié avec ma compagne sous un figuier. On a fait un mariage avec les gitans qui sont venus, avec la caravane amoureuse. On a fait un mariage qui a coûté 0 centime. Dans la joie, tous les musiciens sont venus, les gens ont apporté à manger. Il y avait une profusion, les gens se sont déguisés. On a mis le piano sur la plage. On a fait un mariage avec la nature. Et donc c'était magnifique. On n'a pas eu besoin de DJ, d'effets de son, de lumière, d'acheter des choses. Tout était dans la nature. Ça n'a rien coûté et c'était royal. Et quand on s'est mariés, le prêtre qui nous a mariés, c'était pas un mariage d'église, parce qu'il a été rejeté par l'église. C'était ni un mariage officiel, c'était un mariage libre. Voilà, sous le soleil. Notre témoin, c'était le soleil. Voilà, et puis et le figuier, et l'herbe, et les herbes autour de nous, et les fleurs, et les gens, la vie. Et quand on s'est marié avec l'humanité. Le prêtre, il nous a dit, ensemble, vous vous mettez ensemble pour prendre pour épouse l'humanité. On s'est marié pour étreindre ce monde ensemble. Ça, c'est extraordinaire. Voilà, parce que c'est magnifique d'aimer l'humanité, d'aller vers les gens en étant dans cette sincérité du cœur, dans cette transparence, en complicité. L'intérêt du couple, c'est d'être complice. Moi, comme ma femme s'émerveille, voilà, pour des gens, et éventuellement pour un autre homme ou d'autres hommes, j'en suis ravi. J'éprouve jamais, je me sens pas dans l'ombre où je n'éprouve aucune inquiétude. Je suis heureux qu'elle éprouve de la joie, du désir. Voilà, et puis et réciproquement. Et tout ça nous amène ensemble à marcher main dans la main dans ce monde en s'émerveillant à la fois du monde, des paysages et des êtres. Il n'y a rien de plus horrible que de vivre en se surveillant
que de vivre en ayant peur, que de vivre en ayant peur, en se jalousant, en s'interdisant, en se limitant. L'amour, c'est pas offrir ses peurs et ses limitations et son étroitesse. L'amour, c'est offrir le vaste à l'autre. C'est lui dire, mais profite, ma chérie. Parce qu'un jour, tu vas mourir. Parce qu'un jour, tu seras vieille. Peut-être tu ne le seras même pas, parce que tu peux même mourir demain. Qui sait? Alors sois heureuse. Vis, aime, je t'accompagne. Je te suis fidèle dans ce chemin. Voilà. Et voilà, je te permets tout, mais il faut que c'est du sens, que ce soit beau. Et pour ça, on n'a pas besoin de sortir en boîte, fumer, boire, s'alcooliser pour se désinhiber. Non, l'ivresse, c'est là. Nous sommes ivres quand justement tout est transparent, quand tout est libre, quand ces fausses notes sont chantées, reliées au silence. Vous savez, c'est étrange. On dirait que les hommes s'attachent à tout, même à la souffrance.